Lugupeetavad, täna vaatame edasi seda problemaatikat, mille käsitlemine meil eelmine kord pooleli jäi. Ja nimelt eesmärgistatud protsesside tegureid, kõike seda, tänu millele need protsessid saaksid kulgeda. Täpsemine öeldes, tänu millele me saaksime olla küllalt edukad. Saaksime eesmärgi saavutatud, aga enne seda tuleb eesmärk seada. Täna me vaatame küll neid tegurid kõike, seejärel keskendume nendele teguritele, osale nendest teguritest lausa eraldi, näiteks eesmärki, seda me vaatame järgmine kord. Aga täna vaatame, millistel eeldustel saab eesmärgistatud või niisugune tahtega vahetult seotud tegevus õnnestuda. Nii mõnigi kord seatakse ju ka kujutlusi, luuakse kujutlusi tulevikust, aga ei suudeta oma tahet rakendada selleks, et need kujutlused muutuksid tegelikkuseks. Ja sel juhul võib öelda, et need kujutlused ei ole eesmärgid, need on unistused. Ega ma ei ütle midagi selle vastu, et inimene unistab. Muidugi on vaja unistada, kõik unistavad. Aga unistused on midagi muud kui eesmärgid. Unistused on kujutlused tulevikust ja millestki niisugusest, mis on meeldiv ja huvitav. Mõnikord kujutatakse ette ka õudusi, aga nende saavutamiseks ei rakendata tahet. Ei otsita vahendeid, ei looda sellist keskkonda, milles need protsessid saaksid kulgeda nii, et lõpuks see, mida me lootsime ja tahtsime, muutukski tegelikkuseks. Ma joonistan, õigemini kirjutan juba lausa tahvlile ka need eeldused ükshaaval ja vaadake järele nende protsesside suhtes, mida igaüks nüüd tegelikult püüab juhtida, kõige selle suhtes, mida igaüks nüüd püüab valitseda, hallata, sidustada ja igas muus mõttes seal tegutsevad objekt erineb, eks ole. Vastavalt sellele siis ka ju tegevus erineb. Ja need tegevused on kõik oluliselt erinevad. Ja loodan, et te kõik leidsite need protsessid, mida te juhite. Vaadake, te ikka üldse midagi juhite. Ma olen pannud tähele, et isegi kõrgetel ametikohtadel olevad isikud, sellel ei ole kunagi midagi juhtinud. Ei juhi praegu ka. Ja mina ei tea, kas edaspisi hakkavad juhtima. Hommikul tuled oma töölaua taha, vaatad, mis seal siis eile sai, vaatad lehed üle, vaatad, mida teised teevad, siis pead natuke nõu, kutsud kedagi kohale, lähed ise siia sinna, noh, ja päev on otsas. Mida sa juhtisid? Jõi. Polki seda küsimust. Tea. Mida ei ole eristatudki need protsessid, mida peaks juhtima. Ja haldamise ja valdamise ja sidustamise ja valitsemise koht on samad asjad. Nii et need on vaja eristada ja nendega on vaja tegelda. Vaatame nüüd korraks üle, millistel eeldustel oleks võimalik olla edukas. Esimene eeldus on see, et oleks subjekt. Subjektist mõnen põllat on rääkinud. See, kes orienteerub, otsustab, teostab, seostab, korrigeerib vajaduse korral ja kannab vastutust ka selle eest, mis ta teeb ja selle eest, mis välja tuleb, aga ka selle eest, mis jääb tegemata ja mis see tõttu äpardub ja nii on edasi. Ühesõnaga subjekt, aktiivne alge, see on eesmärgistatud tegevuse ja aktiivse tegevuse esimene eeldus. Kui inimene on või inimeste mingi grupp on manipuleerimise objektiks kellegi käes, kui siis ei tee midagi, teeb teiste tahtmise järgi ja seda ka viletsasti. No siis ei maksa midagi rohkem rääkida, mis meid ikka rääkida. Nüüd teine eeldus. Lähtekoht
lähtekoht, see seisund, mis praeguseks hetkeks on välja kujunud, see peab olema teada. Muidu ei saa. Kui on nüüd udukogu mingisugune, ei tea ise ka, kus sa oled, siis mis sa seal ikka räägid, kus me tahame jõuda. Siis tuleb see vene vanasõna välja, et mine sinna ei tea kuhu, too seda ei tea mida. No mis jutt see? Nüüd järgmine siis, see on eesmärk. Seisund, mida oleks vaja saavutada, lähemes ja kaugumas tulevikus. Eesmärgist me räägime pikemalt. Nüüd nii kui eesmärk on seatud, nii on otsekohe vaja arusaamist selle kohta ja milliseks peaks olema vahendid. Miski muutub vahendiks ainult eesmärgi suhtes. Ja kui eesmärke pole, siis pole vahendid vaja. Ka raha ei ole vahend, juhul kui pole eesmärki. Need vahendid on siis materiaalsed ja mittemateriaalsed, eks ole, ja nii edasi. Nüüd on, järgmine on, tendentsid. Peab kujutama ette, millised tendentsid esinevad inimeste tahtest sõltumata või mingite teiste inimeste toimel või sinu enda varem tehtud otsuste toimel, mis moodi asjad muutuvad. Mitte milline ainult on, vaid kuidas ta liigub, muutub, funktsioneerib, muutub ja areneb. Millised tendentsid on? Kas need muutused on intensiivsed või aeglased? Ühesuunalised või vastuolulised? Kas need toovad pingeid juurde või aitavad lahendada? Me räägime küll ja peame praegu silmas eesmärgistatud tegevusi, juhtimist ja valitsemist ja nii edasi. Aga vaja oleks saavutada iseregulatsioon. Selline süsteem, milles ei oleks tarvis juhtida, mis kulgeb iseregulatiivselt kõigile rõõmuks. See on juba hea tase. Aga see eeldab väga asjatundliku juhtimist, et tekiks iseregulatsioon. Nüüd aga on vaja siis põhimõtteid, ehk printsiipe. Printsiipide, mitte lihtsalt ühte, üks, kaks, põhimõtet, vaid põhimõtete terviklikku süsteemi, printsiipide süsteemi, mida tegija ise järgib kindlalt ja mille puhul ka teised neid teaksid, õigeks hindaksid ja kindlasti täidaksid. Vastasel juhul ei saa tegutseda. Põhimõtted ehk printsiibid ei ole sugugi vähem tähtsad kui eesmärgid. Kui need see eesmärgid ja vahendid on olemas, aga põhimõtte lagedalt tegutsetakse, siis see kokkuvõttes ei ole ikka kuhu. Nii et nende põhimõtete süsteemi läbimõtlemine on vähemalt sama tähtis nagu eesmärkide ja vahendite läbimõtte. Nüüd tulevad kriteeriumid ehk hindamise alused. Ja jällegi mitte üks või kaks seal kriteeriumi, vaid kriteeriumide süsteem, terviklik kogum, mille alusel anda hinnanguid tegevustele, tulemustele, asjaoludele, tegijatele, igasugusesse. Nii kui me tahame anda mingi hinnangu, peavad olema kriteeriumid. Kui kriteeriumi ei ole, siis on igasugune hinnang bluff. Ja bluffid ei tohi. Selle tõttu võib kõik nasse minna. Sest et nüüd tuleb selline detail, mis võimaldab väga selgelt aru saada, miks peavad need kriteeriumid olema. Sest eesmärgistatud tegevuse puhul on vajalik side. Side nii
horisontaalis kui vertikaalis side teiste inimestega, mis tähendab seda, et me peame olema ise informeeritud selle kohta, mida teevad ja mõtlevad teised inimesed, aga me peame ühtlasi tagama, et teistel oleks võimalik olla informeeritud meie kohta. Kui sidet ei ole, siis tekivad aru saamatus, et varem või hiljem, siis tekib küsimus, mis nad seal teevad. Võibolla nad ei tea mitte midagi, võibolla nad teevad hoopis midagi niisugust, mis on kahjulik, võibolla nad ajavad seal hoopis teisi asju. Ja väga sageli juhtubki seda, et räägitakse ühte, tehakse teist, mõeldakse hoopis kolmandat ja välja ei tule mitte midagi. Side peab olema. Ja side tagamine ei ole sugugi lihtne. Side vahendid, tehnilised vahendid, need on suhteliselt lihtsad asjad. Aga kuidas saavutada, et inimesed oleksid sides teistega, oskaksid oma osa käsitleda mingite tervikute õnnestumise eeldusena, oskaksid ette näha võimalike ohte ja võimalusi uusi ja nii edasi. See kõik ei saa toimuda, kui ei ole sidet inimeste vahel ja organisatsioonide ja institutsioonide vahel. Nii siis side. Ja nüüd tuleb edasi sidestus ja ma kirjutan kohe ka teise sõna ja selleks on tagasi sidestus. Tähendab selleks, et eesmärgi päraselt tegutseda. Et me kujutame ette, et me liigume selles suunas, kui me tahaksime lõpuks välja jõuda. Siis me peame kogu aeg vaatama, et iga etappi väljund sobib sisendiks järgmisele etappile. Ja see, mida me saavutame, peab olema sisendiks järgmistele protsessidele. Ja mida kaugemale me suudame niimoodi ette näha, seda enam on meie tegevus edasi sidestatud. Aga liikudes mingit jadapidi, peame kogu aeg jälgima, kas nüüd ikkagi saavutasime seda, mida me tahtsime saavutada. Kas juhtus see, mis oli kavandatud? Kas õnnestus just nimelt niisugune tulemus saavutada, nagu oleks vaja selleks, et järgmise etappi minna? Ja peame kogu aeg koguma andmeid. Andmeid on mõtet koguda juhul, kui me kujutame ette, mis peaks olema. Ja kui ikkagi on kõik kooskõlas, siis võib ilust edasi minna. Aga kui ei ole, siis saab vaadata, miks on tekinud kõrvale kaldumid, milles asi. Ja need põhjused oleks vaja siis heal juhul kõrvaldada. Kui seda ei suuda, no siis vähemalt vähendada, lootuses, et edaspidi kulgeb protsess paremini. Ma toon siin ühe näite, kui näiteks koolis on eesmärgiks anna tunde ja täita õppekava, noh, siis anname tunde ja kõik. Kell heliseb tund läbi ja tervist. Aga kui eesmärgiks on saavutada, et lõpuks oleks haritud inimene ja põhiprotsessiks on lapse areng, no siis tuleb juba vaadata, mis soodustab arengut ja mis raskendab, kahjustab arengut. Ja tugevdada kõike seda, mis on arengu huvides ja vähendada kõike seda, mis raskendab arengut. Need ei tuleks üldse kohta olla. Samamoodi on ka ravis. Kõik, mis aitab terveneda, see on vajalik. Kõik, mis kahjustab tervist, tuleks hoopis vältida. Aga nüüd tuleb järelikult avastada kõik see. Sõnale kõik on kaks kriipsu all. Millest sõltub tervenemine, millest sõltub areng, millest sõltub edu, sõltub. Nii siis tagasi sidestus. Nüüd tuleb üks väga raske asi ja need on prioriteedid. Ma kirjutan siia ainsuses. Prioriteet on üks. Igal hetkel me saame keskenduda millelegi. Ei saa teha kõik asju korraga. Ja siin on nüüd üks paradoks. Ühest küljest on vajalik
süsteemne käsitus, samal ajal on selge, et mingil ühel hetkel saab teha ühte asja. Ei saa teha kõik asja korraga. Järelikult peab olema nii palju haridust, et saavutada koostöö teistega, et saavutada seda, et need tegevused oleksid tasakaalus, et kokkuvõttes oleks tervik hõlmatud, aga ühel hetkel on prioriteet siin sellel, mis on kõige tähtsamatud hetkel, kuskalt on läbimurre, kuskalt on eriti tähtis, antud hetkel. Ja kui ei suuda määratada prioriteeti ja tegelikult kõige asjade korraga, siis selgub, et ei tegele mitte millegi. See on üks kõige raskemaid kohti. Aga keegi ei saa siin ka tulla ette ütlema. See ongi nüüd see koht, kus selgub, et inimese pea on suuteline eristama juhul, kui on haritud inimene, kui on ka teadmiste ja oskuste kõrval ka kogemus, mis võimaldab aru saada seostest ja sõltuvustest ning seejärel taibata ka seda, millele antud hetkel keskenduda oleks tarvis. Selleks, et järgmisel hetkel keskenduda ühel teisel asjal. Ja muidugi, näis asutusi juhataja või kes vastutab terviku eest, kes ei ole mitte spetsialist, vaid generalist, loob eeldusi kõikide spetsialistidele tegutsemiseks nii, et oleks usaldusväärsus kindlustatud ja et igaüks looks eeldusi teistele ka tegutsemiseks oma edu kõrval. Ja sel juhul tekib hoopis uus kvaliteet, kus tullakse toime ülesannetega, mida mitte keegi ei suudaks üksi. Ja muidugi mõista on lõpuks ikkagi ka mingi aruandlus endale ja teistele kokkuvõte, mis peaks sisaldama hinnanguid nii tegijate kui ka tegevuse tulemuste ja tagajärgede kohta, ka keskkonna kohta, mis selle tegevuse tõttu muutus. Me vaatame edaspidi keskkonda pikemalt ja põhjalikumalt. Vaatame selle keskkonna struktuuri, milles kõik need protsessid kulgevad. Keskkonna muutmine on protsesside teistmoodi kulgemise oluline eeldus, aga selle tegevuse tõttu keskkond kindlasti muutub. Väljaspool keskkond ei toimu midagi. Aga siis milline on sotsiaalne keskkond, milline on vaimne keskkond, milline on psüühiline keskkond, milline on virtuaalne keskkond, milline on materiaalne keskkond, füüsiline keskkond, looduskeskkond, seal hulgas siis ja tehiskeskkond. No nii, see on kõik väga põnev. Seda me vaatame teine kord. Järgnevalt hakkame analüüsima pisut kõiki seda, mis tahvlil on. Ja ma loodan, et kõik mõtlevad selle üle, kuidas juhtimine teeneb, kuidas valitsemine teeneb, haldamine teeneb, kes millega tegeleb. Külab nii selle teise kui kolmandaga, neljandaga. Ja muidugi need, kellel on üks kõik, mis välja tuleb. Need pole siin, mis sa ikka mõtled. Pole midagi mõtleda. Aga ma loodan, et neid on väga vähe. Ma loodan, et igaüks tahaks edukas olla ju. Järelikult peab mõtlema, millest sõltub edu. Ja pangem nüüd tähele, et tuletame seda tünnilauda veel kord meeldi. Seda ketti, ankruketti. Ja kui ikkagi mõni nendest teguritest on väga nõrk, puudub hoopis, siis ei ole tähtis, kui hästi tugevasti tegeldakse mõne teisega. Nagu nii kokkuvõttes läheb räbalast. Efektiivsus on süsteemsuse funktsioon, objektiivne kaassõltuvus süsteemsusest. Mitte süsteemsed käsitlused on ebaefektiivsed. See on see tarkus nüüd, mille kas jõuab
pähe, siis õnnitlen, ei jõua, avaldan kahtumet. Siin on see konks nüüd. Aga avastama peab. Kõik lülid, kõik need tinilauad. Kui me ei teagi mõne laua olemasolu, noh, siis oskate vaadata ka ju, kas on tal kohal või pole või. Võibolla pole üldse, siis tünni ei pea üle üldse. Kas seal on kõik praegu? Kui midagi ei ole, siis pangi juurde. Teate ka mulle ka, mis seal puud ei. See on looming. Ja mõnes valdkonnas on kindlasti vaja midagi veel. Võibolla oleks näiteks hädasti tarvis prognoose. Väga hoolikalt tehtud prognoos. Võibolla oleks kuskil, aga kuidas need prognoose saad? Siis peavad olema uuringud, siis peavad olema mingisugused väga kavalad võtted, kuidas moodi tulevikku ette näha. Sageli ainult ekspertide varal, siis kus sa neid mõelt võtad. Suure elukogemusega inimesed, kellel järskud avaneb võime mingisugune kolmas silm ette nägemiseks. Mis tõenäoliselt hakkab juhtuma? Ja noh, kes on autoroolidega küllalt palju olnud, see teab väga hästi, et kui ikka on pime nurk, siis ei tohi kiirustada, siis peab seisma jääda. Siis peab väga veenduma. Kuidas moodi on? Ja väga vaikselt minema. Suunda näitama kõigil teistele. Ja pöörama alles siis. Kui oled veendunud, et see kõik sobib. Teised on küllalt informeeritud. Ja midagi ei juhtu hullu selle pöörangu tagajärjel. Kuidas saavutada, et otsused, mida tehakse, oleksid targad otsused? Pangem tähele, et ma praegu eksisin. Otsus ei ole tark. Otsustajad on targad. Otsus on hea või halb. Aga selleks, et teha häid otsuseid, peab olema küllalt tark. Peab kõike seda arvestama. Ja ma kordan ühte mõtet, mis minu mõelest on nii tähtis, et seda peab kogu aeg tiksuma kuskil kõrva taga. Eesmärgiks ei ole juhtimine. Laiemas tähendus. Eesmärgiks on iseregulatsioon. Et asjad ise kulgeksid kenasti. Kodus näiteks, kui keegi hakkab seal väga juhtima, siis muutub elu raskeks, sageli talumatuks. Aga kui kõik saavad aru oma kohast teiste keskel ja teevad seda, mis on igaühele vaja teha, ühtesi loovad eeldusi teistele selle tegemiseks, mis igaühel vaja on teha. Ja mida ta tahab teha ja suudab teha ja oma kohuseks peab ja nõnda edasi. Siis edeneb väga hästi kõik. Kõik on rahul. Ja võt, ja ühiskonnas on samamoodi. Igal institutsioonil ühiskonnas on oma osa selles tervikus, milles inimesed elavad. Ja iga institutsioon, iga organisatsioon ja need asjad täidavad oma kohta, oma osa, oma rolli. Luues ühtlasi eeldusi kõigil teistele oma osa täitmiseks. Ja võtta, kui tekib niisugune võrgustik tervikul, see osutub efektiivseks. Nüüd, mis puutub printsiipidesse, siis pangem tähele, et nende taga on omakorda väärtussüsteem ja ka kriteeriumid taga on ulatuslikud väärtussüsteemid, mis tulenevad nii kultuurist kui ka ühiskonnast. Me oleme ühiskonna liikmed ja kultuuri esindajad üheaegselt. Väärtused ja normid, müüdid ja tabud on nii ühiskonna seostes kui ka kultuuri seostes. Ühed on kirjutatud, teised kirjutamata.
Üks on diskreetne süsteem, teine on holograafiline süsteem. Kultuuris ei saa keegi kunagi öelda, kus kohal on mingid piirid, kus kohal algab, kus kohal lõpeb. See on kõik väga läbi põimunud. See on selline igas mõttes tabamatu ja ometi võimas. Ja on üldinimlik kultuur, rahvuskultuur ja omakultuur ja arukas käitumine on üksnes selline, mis on kultuuriseostes. Kui kultuuriseoseid ei ole, no siis ta on arutu, arulage, kõlvatu, mõtetu. Ja sageli just see tõttu näiteks tekib inimeste kõlvatu käitumine, arulage käitumine, mõtetu käitumine. See tõttu, et elu on mõtetu, kõlvatu, ümberringi. Ja kui nüüd otsida seal seoseid näiteks alkoholismi või narko või muude sõltuvustega, siis probleemiks ei ole mitte see, et narkootikumid või alkohol, probleemiks on vääritu positsioon ühiskonnas, mõtetu olek, kõlvatu keskkond ja nõnda edasi. Nii et aga nende juurde me tuleme teine kord. Nõnda tärgul.